Iseggasen-agi ineggura, aṭas i d-itteffɣen ugad yettarun, ladɣa tilawin, tikkelt nniḍen, nawid tameṭṭut nniḍen, tagi d taprofesurt di tesdawit n Bgayet, i yewwin ussan-agi arraz n Tiregwa, deg wayen akk icudden ɣer tmeddurt. Tagi d Faḍila Ulebsir, deg uran Ṭawes Ibelɛiden, ad nawi ameslay fell-as. Azul a Faḍila. Azul fell-ak, Racid, ad ak-d-iniɣ tanemmirt ɣef tinnubga-ya. Tanemmirt daɣen aṭas, aṭas i tesbeddit Tiregwa ɣef usebɣes i tessebɣas imyura yettarun s teqbaylit. Tanemmirt ugar imi tefkam azal yakan i Ṭawes Ibelɛiden, ad tt-yerḥem Rebbi. Ṭawes Ibelɛiden, yiwet tamɣarast neɣ d tamcahedt i yemmuten di lgirra-nni n ṭṭrad n 54, 62, ad nawi ameslay fell-as nekk d Faḍila ugar, maca uqbel annect-agi, ad tesmektiḍ akken nniḍen dakken Faḍila d taselmadt di tesdawit n Bgayet, tesɣaray tamaziɣt, maca nettat si tama-nni n Tezmalt, neɣ akka, Faḍila, ma ur ɣelṭeɣ ara? Tanemmirt, anɛam, ih. Faḍila, ḥku-d akka ugar fell-am, donc tessewzel fell-am. Nekk luleɣ deg useggas n 1982, wwiɣ-d lbak-inu tikkelt tamezwarut deg useggas n 2001, syin akin kecmeɣ ɣer tesdawit n Bgayet, xedmeɣ turagt n tmaziɣt. Deg useggas n 2005, yella-d lkunkur, temzizelt n lmajister, dɣa wwiɣ-t-id deg taɣult-agi n tsekla yakan, xedmeɣ yiwen unadi ɣef yiwet n tmeṭṭut daɣen i k-id-iruḥen deg tatut i wacḥal n lesnin, d yiwet n tmedyazt d taḍebbalt n temnaḍt n At Mlikec umi qqaren Mesɛed Ḥimi. Syin akin uɣaleɣ d taselmadt di tesdawit n Bgayet, deg tmuzegt-agi yakan n tsekla daɣen. Slemdeɣ acḥal d aseggas, deg useggas n 2017 kecmeɣ ɣer tesdawit n Paris 8, akka s ttawil internet, xedmeɣ, ɣriɣ dinna, amek i s-qqaren, les sciences de l'éducation, tussniwin n usegmi, anida i d-wwiɣ agerdas n maîtrise. Ahat aseggas-agi yezmer ad kemmleɣ deg unnar-agi daɣen, acku yeɛǧeb-iyi, imi même deg-s ḥemmleɣ ad xedmeɣ akkagi anadi ɣef tmeṭṭut yakan, tameṭṭut taqbaylit. Aseggas-a ssuffɣeɣ-d yiwen udlis iwumi semmaɣ Ṭawes Ibelɛiden, d ungal i d-yettalsen, i d-yettawin ɣef tudert n Ṭawes n Ibelɛiden, d yiwet n tmeɣrast n temnaḍt n At Mlikec i yefkan idammen-is ɣef tmurt n Lezzayer. Akka, Faḍila, akka i t-id-nniɣ, akka i sdeffir n temzikent, tajmilt-i meqqret aṭas, aṭas, imi tefkiḍ azal akka i wakken ad d-teḥkuḍ tameddurt n ugad i k-yennuɣen ɣef tmurt, maca ulac tamurt taqbaylit, ulac taddart ur nesɛi ara ahat yiwen neɣ yiwet, mujahid neɣ tamjahidt i inuḍḥen ur ttwassnen ara aṭas, xaṭer ismawen i yettwassnen d wigad i yettwassnen, Ɛmiruc, Ɛebban Remḍan, Krim Belqasem, akka, maca akken neẓra tamurt n Leqbayel aṭas i tefka tarwiḥin i lmend ad nawi tilelli. Acu kem-yewwin s annect-agi a Faḍila, Ṭawes Ibelɛiden? Wa d akka fell-as, am akka kra ciṭṭaḥ. I tazwara, d ccfawa n temẓi. D'ailleurs, tura akkagi, llan lɛibad qqaren-iyi-d ma yella dɣa d ṣṣeḥ, ccfawa-agi nnan-iyi-n n temẓi ur teɣliḍ ara. D ccfawa n temẓi, imi lliɣ nekkini d tamecṭuḥt, sɛiɣ setti deg uxxam, tameṭṭut n jeddi, tetteffer lfuḍa-nni n Ṭawes, tetteffer-itt deg usenduq-is, asenduq-nni n Leqbayel akkagi deg usɣar, ad teqqim kan ad tt-id-teddem, ad yi-d-tini tagi d lfuḍa n Ṭawes neɣ ad tt-iṛḥem Rebbi. D acu imaren mi lliɣ mecṭuḥeɣ, ur s-fkiɣ ara azal i wannect-nni, ur t-fhimeɣ ara. Mi fehmeɣ kan d akken lɛesker iṛumyen nɣan-tt, tefka idammen-is ɣef tmurt-nneɣ. Seg tama nniḍen, imi ruḥeɣ tikkelt tamezwarut akkit ɣer taddart-ines deg At Mlikec, ufiɣ sersen akkagi llewḥa deg usɣar, asuf n lluḥ, ketben LCM Ṭawes Ibelɛiden, Ṭawes Zemmur. Maca kra n yiseggasen kan ɛawden kksen-t. Tagi d ccfawa n temẓi, ɛawden kksen-t. Asmi ẓriɣ akken kksen-t, iqerḥ-iyi lḥal. Dɣa setti-agi-na, kra ɛerḍeɣ akka ad gemreɣ ɣer ɣur-s tasekla, neɣ ad gemreɣ kra n tewsit yeqqnen ɣer timawit, neɣ kra n tulɣa akka icudden ɣer wansayen n teqbaylit, ttafeɣ tḥekku-yi-d aṭas n tɣawsiwin. Meɛna tikwal, tikwal kan ad d-ger akka deg yismektiyen-is, tudert-ines d yimawlan-is, d baba-s yakan, nutenti d tiqcicin akkit, akken i neqqar s teqbaylit, d timengar, ur sɛint ara gma-tsent, ad teqqim kan ad tḍegger akka deg awal, neɣ ad tḍegger asmekti i d-yettalsen, i d-iḥekkun ɣef baba-s, neɣ i d-iḥekkun ɣef Ṭawes. Dɣa tusa-yi-d tikti, nniɣ-as imer Ṭawes-agi tura yeqqim-d usmekti-ines deg lfuḍa, d kra n wawalen-agi i d-teqqar akka setti, d kra n ccfawat n yimdanen. Limer ass-a ur ttenkareɣ ara nekkini, ahat ulac wara yekkren, ulac wara d-yarun fell-as. Dɣa win yebɣan ad yarun amezruy, tagi kan atan d ayen i d-jerrbeɣ nekkini, Yezmer yiwen ad yaru amezruy, ad yebdu deg uxxam-is. Fiḥel ad iruḥ ad inadi deg berra, ad yebdu anadi deg uxxam-is, acku deg yal axxam yella ugerruj n teqbaylit, s yal udem, s yal tafekka. Akka, akka, tga tajmilt-im i tikkelt nniḍen meqqret, akka mi d-tesmektaḍ tameɣrast Zemmur Ṭawes yettwanɣan deg useggas n 59, akka i tettwalim tawlaft-agi, kiki, n couverture n udlis-agi n ungal i tura Faḍila Ulebsi, d taqendurt dɣa i tella tersa tmeɣrast-agi Zemmur Ṭawes, akken ad twalim, tefla aṭas kiki s rrṣaṣ. Acu i kem-yeǧǧan ad textireḍ tawlaft-agi, a Faḍila? Teẓriḍ, nettat attan temmut s rrṣaṣ, mazal akken f lfuḍa-nni idammen-is, mazal akken inin yidammen-is ɣef lfuḍa-nni, yerna ur nesɛi wara kra n teɣlaft n dayla-s, dɣa d annect-agi i yeǧǧan, nniɣ-as ahat ismektiyen ula d medden akkit, ahat mi ara ẓren lfuḍa-agi-na, neɣ myal yiwen mi ara yekseb adlis-agi-na, neɣ ungal-agi-na i uriɣ akkagi ɣef Ṭawes Ibelɛiden, ad yili yekseb kra n tɣawsa i d-teǧǧa Ṭawes Ibelɛiden, teǧǧa-d lfuḍa-s, malheureusement ur d-teǧǧi wara kra n tewlaft d agla-s, temmut, truḥ deg tatut. Aṭas n yimdanen, dagi deg temnaḍt n At Mlikec yakan, aṭas ur yeẓrin ara d akken tella Ṭawes Ibelɛiden. Tura, neẓra temmut di 59 akken i d-tessama, maca tzemreḍ ad teḥkuḍ akka ugar fell-as, u kan tissin ugad d-yettwalin TQ5. Tanemmirt dɣa imi d-tefkiḍ tikti-agi-na, bɣiɣ kan ad d-iniɣ d akken ayen akk icudden ɣer tudert n Ṭawes deg wayen i d-ḥkiɣ deg wungal-nni, yakan i yimeɣriyen, wid ara yeɣren neɣ wid ara yeɣren ungal-agi-na, tuget n tedyanin i yeḍran dinna, d tidyanin n tidet, ḍrant, tedder-itent Ṭawes, yella kan akka kra, imi d tasekla, yella wanida i beddleɣ i kra n tɣawsiwin, beddleɣ iwudam, amedya, beddleɣ iwudam, i wakken kan ur d-ttilin ara wuguren, acku twalaḍ tiwaculin tiqbayliyin ttemɛassant, zemrent ad mɛayarent ɣef kra n talɣut, kra n l'information, kra, dɣa d annect-agi i yi-ǧǧan yakan ferneɣ ad d-awiɣ tudert n Ṭawes s wallal-agi n wungal, i wakken ad t-xedmeɣ amek i t-bɣiɣ, ad t-id-ṣenɛeɣ amek i t-bɣiɣ, lukan imir i d-wwiɣ tidyanin-nni akken i t-id-fkan, ad tent-id-ḥkuɣ, flan teḍra-yas akka, neɣ flan teḍra-yas akka, neɣ tawacult-agi tḥuza-tt taluft-a, neɣ tawacult-agi tḥuza-tt taluft-a, tili ahat ad ilin wuguren deg lɛerc n At Mlikec yakan, deg taddart n Ṭawes yakan, deg taddart n wergaz-is daɣen, dɣa ferneɣ udem n tsekla, Ṭawes Ibelɛiden ad d-mmeslayeɣ fell-as amek bɣiɣ, tidyanin yeḍran ad tent-id-awiɣ akken ḍrant, maca iwudam beddleɣ-asen. Tagi seg tama. Seg tama nniḍen, Ṭawes Ibelɛiden tlul deg useggas n 1910, tlul-d ɣer twacult n Yibelɛiden, ɣer Ṭaher Ibelɛiden yakan. Ṭaher Ibelɛiden deg tudert-ines, akken i d-ḥekkun, akken i d ak-d-nniɣ yakan, setti, yura fell-as nnger, yal tikkelt ara d-yesɛu aqcic, yettmettat-as. Asmi d-yesɛa Ṭawes, tlul-d d taqcict, d nettat i d tameqqrant, tekkes akk lhemm-nni n uqcic i baba-s, imi tbedd deg uxxam am akken d argaz. Dɣa imi tella ɣer twacult n baba-s, tefka ṛṛuḥ-is, tennuɣ ɣef twacult-is, tɛawen baba-s aṭas, aṭas. Yakan mi ad tili tehlek yemma-s, neɣ ad idiren tignatin qessiḥen, Ṭawes teɛreḍ akk amek ara tili ɣer tama n twacult-is. Asmi tezweǧ yakan, fkan-tt i yiwen wergaz, nekkni tikwal ahat yella deg wansay n teqbaylit, tiwaculin ad taf mmi-s ur yesɛi wara ṛṛay, neɣ diri-t, ur yelha ara, ad tafeḍ ad s-d-tawi tameṭṭut ad tili forte de caractère, tezmer i lhemm-is, tezmer i yiman-is, i wakken ad s-texdem axxam i wergaz-nni. D ayen i s-yeḍran i Ṭawes, dɣa mi tezweǧ ɣer taddart n Lemṣella, tufa-d argaz-is d aqummar, tikkelt ad yefk tazemmurt, yakan ɣef ay d-mmeslayeɣ ɣef tzemmurt dinna, tikkelt ad yefk tazemmurt, tikkelt ad yefk taslent, myal tikkelt d acu i iṛahen i wakken ad ilɛeb leqmar, maca nettat teggul ur yettruḥu, yetteffeɣ ara wayla neɣ cci n twacult-is, ur yetteffeɣ ara afus, tettwali-t d lḥerma d nnif n teqbaylit, dɣa tettennaɣ fell-as i wakken ad t-id-tecfeɛ, ad t-id-terr yal tikkelt. Nettat i ixedmen i twacult-is azal, d nettat i yeṭṭfen daɣen azal-nni, teṭṭef amkan n temɣart-is mi temmut, teqqim deg uxxam-is, ɣas akken tesɛa ilewsan-is tesɛa, ur d-teǧǧi wara dderya, maca dderya-nni n ilewsan-is d yilewsan-is, teḥseb-iten daɣen d tawacult-is nniḍen. Asmi d-iḥḍer ṭṭrad, Ṭawes tebɣa ad tekcem deg ṭṭrad, d'ailleurs tettgalla, yal tikkelt teqqar-as i baba-s: "Ma iḥemmel-iyi Rebbi ad kkeɣ deg ufus urumi, ma iḥemmel-iyi Rebbi ad kkeɣ deg ufus urumi." D ayen i yeḍran, texdem tamusebbelt deg mi tebda lgirra, almi d aseggas n 1959. Dɣa mi tebda lgirra, dagi argaz-is yuɣal yelsa, selsen-as Iṛumyen bessif, am netta am kra n yergazen nniḍen. D acu kan, ayen i yexdem Ɛli, Ɛmer, plutôt mačči Ɛli, isem-is Ɛmer, ayen i yexdem Ɛmer ur t-yexdim ara wayeḍnin, ɣas akkenni yesɛa yir ṛṛay deg tudert n Ṭawes i tazwara, maca asmi teḥḍer lgirra, ur yefki wara afus deg tmeṭṭut-is, ur tt-yefki wara i Iṛumyen, neɣ ur yexdim ara lexsara, iɛawen-itt i wakken ad tessiweḍ lebɣi-s, acku qbel ad t-ṭṭfen ula d netta yella ixeddem yid-s, ttɛawanen imjuhad, ttawin-asen lmakla, jmaɛayen-d iceṭṭiḍen, ttruḥun ɣer refuge yakan, ttɛawanen wid yessewwayen, ssewjaden učči, neɣ tid yessiriden iceṭṭiḍen i yimjuhad-agi-na. Dɣa almi d asmi yettwaṭṭef, donc yekcem ɣer lka n Yiṛumyen, yuɣal yelsa. Dinna Ṭawes tkemmel amennuɣ-ines, yerna tenna-yas i wergaz-is: "Ruḥ ad tzewǧeḍ, nekkini ur tedduɣ ara yid-k, mi keččini ruḥ ad tzewǧeḍ." Dɣa netta yufa-tt-id d ssebba i wakken ad iḥareb ɣef Ṭawes, iɛawed tameṭṭut, iɛawed axxam. Yeǧǧa-yas akk axxam-nni-ines n taddart n At Mlikec, iṣubb-d ar Tezmalt, i wakken kan Iṛumyen ur ttfaqen ara d akken Ṭawes tettnaɣ mgal-nsen. Dɣa tennuɣ almi d aseggas n 1959, din i tettwazen d akken txeddem refuge zdat deg uxxam n Si Ḥmim Ubehlul, d lǧar-is yakan, axxam tawwurt f tewwurt. Dɣa dinna ṭṭfen-tt kan akken Iṛumyen, lɛesker Iṛumyen, ṭṭfen-tt kan akken f lɛica, imi i truḥ ad tessekcem imjuhad i wakken ad ččen imensi. Ha-tt-an dɣa deg useggas n 1959, aseggas-agi n 1959, d ayen i d-nnan kan yimdanen i steqsaɣ, widak uɣur xedmeɣ tasestant, d widen i d-yefkan tulɣa-agi-na, maca mi ruḥeɣ ɣer l'état civil, ruḥeɣ ɣer la mairie i wakken ad d-awiɣ l'acte de décès n Ṭawes, ufiɣ ur tekkis ara deg leɛqed, ar tura mazal-itt ters tedder. Mais imdanen, wid iḥeḍren wasmi tt-nɣan yakan, wigad i ijuhden deg lgirra-nni, fkan-iyi-d azemz-agi n useggas n 1959, deg-s i tettwanɣa Ṭawes, dɣa imi nutni ur ẓrin ara aniwa ccher, nnan-iyi-d lawan ibawen, acku nettat ass-nni yakan tekkes-d ibawen i wakken ad texdem imensi i yimjuhad. Ahat ad yili d le mois d'avril, mai. Tanemmirt, tanemmirt Faḍila ɣef ttfaṣil-agi, tfehmem tura iwacu tasbeddit Tiregwa s ddaw tallelt n Mass Yazid Ǧerbib, ttaken-d yal aseggas akkiki arraz Furulu, neɣ timzizzelt Furulu n tesbeddit Tiregwa, aql-i tura deg teẓrigt tis snat, tamezwarut aseggas yezrin, yewwi-tt Kamal Buɛmara, tikkelt-a, ɛni tewwi-tt Faḍila, arraz-agi Faḍila Ulebsir, ilmend n tmeddurt n Ṭawes Ibelɛiden, akka i t-id-tfehmem, yeglulen d 1910, temmut 1959, akka i tettwalim, 49 iseggasen kan di tudert-is, d adlis i d-tessufeɣ deg useggas n 21, deg teẓrigin Ccix Muḥend Ulḥusin. Tura ur nettɛeṭṭil ara, Faḍila, ad nuɣal arma d ɣur-m, tenniḍ dakken theggaḍ-d akka lmajistir deg tasekla tamaziɣt, akked mi neqqar maîtrise deg tussniwin tisengamanin. Daɣen tettheggiḍ akka tura lduktura-inem deg wayen icudden ɣer yinaw asunti neɣ le discours féminin, deg wayen icudden ɣer tira n tmeṭṭut taqbaylit. Iwacu, gar tamawt, Faḍila, tettakeḍ aṭas, aṭas, imi neqqar s tefransist, le féminisme, tettakeḍ aṭas azal i wayen icudden akk ɣer tmeṭṭut. Iwacu, Faḍila? Tzedɣem di Lkibek neɣ tebɣam ad truḥem ad tinigem? Lakul Trait d'Union i yellan di Montréal yesɣaray lancement d'entreprise, vente conseil, comptabilité akked la vente de voyage. Yerna ad ken-id-iṣaḥ le prêt et bourse s ara tɛiwnem iman-nwen. S lemɛawna n Trait d'Union, ufiɣ abrid yeffɣen fell-i di Lkibek. S lemɛawna n l'école Trait d'Union, ssawḍeɣ i wakken ad ldiɣ la boulangerie-inu dagi di Montréal. Di 10 iseggasen iɛeddan, nnig n 5000 les étudiants i yeɣran ɣur-neɣ. Mreḥba yes-wen, nettraǧu-ken s lferḥ d ameqqran. Trait d'Union de votre réussite, fernet leqraya i s ara teddum ar zdat. Teẓriḍ, amek i s-qqaren, tazwara, nekkini asmi xedmeɣ ɣef Messaɛd Ḥimi, ur yi-d-tusi wara tikti d akken d amennuɣ i bɣiɣ ad nnaɣeɣ ɣef tmeṭṭut, neɣ d'ailleurs en licence deg turagt xedmeɣ taynarrayt, une monographie ɣef lemqamat, la sainteté en Kabylie, parce que teẓram Leqbayel, leɛwayed iḍelli kan, Aẓru n Ṭhur d amkan ḥemmlen-t akk yemdanen, ɣas akken deg ttarix icudd ɣer Yirumanen, ur icudd ara ɣer lislam neɣ ɣer wayen nniḍen, maca imdanen. Ani meqqar tapaganit, le paganisme. Exactement. Donc, Donc, twalaḍ texleḍ taqbaylit neɣ deg tmetti taqbaylit, yexleḍ, texleḍ tesreḍt, yexleḍ iwumiya, la mythologie. Donc, yella, ar tura mazal nettidir akken d amexluḍ deg wansayen n teqbaylit. Isem-is la mythologie s teqbaylit, umyi, i d-nniɣ umyi, akka. Le mythe. Le mythe, isem-is? Donc, mythologie, hat ad tili d tasnumiya, d tasnumiya. Et le mythe, amek i s-qqaren? Ummiya. Atan tlemd awal sɣur Faḍila, le mythe, atan nefhem-it. Kemmel awal-im. Atan kuni nettfaṛas tagnit, ukan ad nessefhem akka kila dɣa imeslayen akken ur atan umi yisen, amek i sen-qqaren s teqbaylit. Kemmel awal-im, a Faḍila. D ayen yelhan s waṭas ad lemden taqbaylit akka srid. Tanemmirt-nwen. Ihi, nniɣ-ak, dɣa asmi i xeddmeɣ akken i tazrawt-inu n turagt ɣef Sidi Lmufeq dagi kan daɣen deg At Mlikec, ufiɣ tilawin ad ttcekkirent, ad ttcewwiqent, dɣa ufiɣ-d d akken llant tlawin mazal qqarent-d wagi d asefru n Messaɛd Ḥimi, tagi d Messaɛd Ḥimi, lukan teẓreḍ, leḥqent mi qqarent, lukan ad teẓreḍ amek i txeddem Messaɛd Ḥimi timeɣriwin. Uɣaleɣ nekkini d ccfawa n temẓi kan akka, cfiɣ-d zik, ulac les DJ-agi, ulac, d tilawin i ixeddmen urar, xeddment-tt s wul zeddigen, akken i qqaren, lɛebd ad iḥerrek, akka mi ara yeḥḍer i wurar-nni n teqbaylit. Akka i d-ḥekkunt ɣef Messaɛd Ḥimi, dɣa qqareɣ-asent a wi tt-id-yawin deg targit. Au moins lukan ad d-tas akka ad waliɣ amek i txeddem Messaɛd Ḥimi urar, dɣa mi seqsayeɣ tilawin, nudaɣ, jemɛeɣ-tent-id akkit, ufiɣ yella d acu i d-ḥkant ɣef tmeṭṭut-agi, tesɛa azal, tesɛa tawuri akka deg tmetti taqbaylit, tesɛa aẓayer, imi imdanen akk i tt-ttqadaren, acku myal yiwen tettruḥu s axxam-is, txeddem-as tameɣra deg tlata n wussan. Dagi i d-tebda tikti ɣef Messaɛd Ḥimi, dɣa asmi i kecmeɣ ɣer xedmeɣ tazwara, bdiɣ la thèse n doctorat tikkelt tamezwarut i 2010, dɣa ur ffiɣeɣ ara deg usentel-nni, acku yella-d akkagi wugur d yimendid-inu, ahat netta yesɛa tamuɣli-nnes, nekk sɛiɣ tamuɣli-inu, dɣa ad kemmleɣ kan akken deg tmedyazt, maca tamedyazt icudden ɣer umezruy. Tamedyazt i d-yettawin ɣef umezruy, amek i d-teskanay tsekla timawit s umata tulɣa n umezruy. Maca ḥebseɣ deg-s, dɣa asmi kecmeɣ ɣer Paris 8, tussniwin n tsegmit neɣ les sciences de l'éducation, dinna myal yiwen d acu i d-yettak d asentel ad ixdem i tezrawt-ines, nekkini ur d-yusi wara kra n usentel, usentel ay yellan d aberrani ɣef tudert-inu, tella toujours l'implication-inu zdaxel. Dɣa imi weltma tesɛa dagi tidukla tadelsant tqeddec, argaz-is yesɛa arrac yesɣaray-iten amezgun s teqbaylit, nesɛa 50 n yinelmaden i ixeddmen tura aseggas-agi kan deg tidukla taɣrast n Tezmalt, 50 n yinelmaden i ixeddmen amezgun s teqbaylit, xedmen ula d taceqquft ɣef Ṭawes Ibelɛiden. Ttwalim, donc, deg useggas n 2010 alammi d 2017, ad twaliɣ d akken aṭas n tlawin i d-tessuli tidukla-agi-na. Amek llant tlawin llant deg yixxamen, yiwet tessen ad tessen meskint ad texdem tigaṭutin, tayeḍnin tessen ad teftel seksu, tayeḍnin tessen ad texdem iẓeḍwan, yiwen ur tent-yessin. Maca ilmend, lukan mačči d tidukla-agi-na, dɣa d nutni i d imezwura i iɛerḍen amek ara d-ssuffɣen tameṭṭut deg tili-nni n tuffra, ffrent akkit, ttawin-d tilawin-agi-na, xedmen des ateliers, anida i d-wwin tilawin, tagi txeddem lgaṭu, tagi txeddem iẓeḍwan, akka i d awen-d-nniɣ, llant tlawin, llant d tiḍebbalin kan akkagi simple deg tmeɣriwin, ur tselleḍ ara akkit i la voix-nsent, taɣect-nsent ur d-tettban ara, uɣalent d tidukla-agi i tent-id-ttawin i wakken ad cewwqent, i wakken ad cnunt, i wakken ad d-awint akkit tamedyazt-nni timawit s ccna i ssnent. Annect-agi akkit yurar-iyi ciṭuḥ deg wallaɣ-inu, ufiɣ-d d akken yella usentel i tzemreḍ ad txedmeḍ, d acu i d azal i d-tefka, neɣ d acu i d tawuri i texdem tidukla tadelsant, alammi tilawin n tmetti taqbaylit, yakan tilawin-agi n temnaḍt n Tezmalt, akken i d ak-d-nniɣ, imi dagi gar-asent i ttidireɣ, d acu i tent-id-issulin d tidukla tadelsant, dɣa tusa-yi-d tikti wakken ad xedmeɣ fell-asent. Asmi i d-tusa tikti-agi, dɣa imendid-inu, l'encadrant, imendid-inu, yenna-k ihi, ad truḥeḍ ad txedmeḍ ɣef le féminisme. Yenna-k dagi ara truḥeḍ ad txedmeḍ ɣef tsuntit, yenna-k c'est du féminisme. Après, yenna-as nekkini mačči dans le sens-nni n le féminisme, yenna-k xaṭi, yenna-k ayen icudden akk ɣer tmeṭṭut, ama deg les sciences de l'éducation neɣ deg wannar-nni nniḍen icudd kan ɣer tmeṭṭut, d le féminisme. Dɣa dagi i ruḥeɣ xedmeɣ inadiyen ugar i wakken ad fehmeɣ le féminisme d acu-t. Ufiɣ d akken mačči d iberdan-nni n wakken nekkni kan, belli tameṭṭut ad tili am nettat am urgaz, deg kra n temsal neɣ deg temsal akk n tudert, maca le féminisme ara d-nesken akken azal i d-tefka tmeṭṭut i tmetti, neɣ azal i txeddem tmeṭṭut, neɣ aẓayer n tmeṭṭut deg tmetti, deg yal taɣult. Dɣa tikti-nni kan imi xedmeɣ deg tussniwin tisenzegmanin ɣef tmeṭṭut, syin srid xedmeɣ ɣef yinaw asunti, acku bɣiɣ ad d-sekneɣ daɣen deg tezrawt-inu d akken tameṭṭut ur tettnaɣ ara kan ɣef yiɣeblan-nni kan, neɣ d lḥif-nni kan, neɣ d ayen nniḍen, yella d acu i tezmer ad texdem. Yella d acu i tezmer ad texdem, ad tt-id-isebgen, neɣ ad d-isebgen aẓayer-ines deg tmeṭṭut. D'ailleurs, même inelmaden tura d acu sen-qqareɣ, qqareɣ-asen mi ara teslem i lféminisme, ilaq ad teslem belli deg tsekla, lféminisme, lmeɛna-s yella yinaw ɣef tmeṭṭut, yella umeslay ɣef tmeṭṭut, yella umeslay i d-tewwi tmeṭṭut. Donc, discours sur la femme, discours de la femme. Hata. Akan tfehmem seg imeslayen i d-tefka Massa Ulebsir Faḍila d akken lféminisme mačči s tmuɣli n umaḍal atamar neɣ le monde occidental, maca s tmuɣli n tmetti taqbaylit, ma d-nini lféminisme, tasunta neɣ smet akken wen-yehwa, maca fehmet seg izen n Faḍila d akken belli s tmuɣli n tmetti taqbaylit, amek i tettidir tmeṭṭut taqbaylit, amek i yella yinaw-ines, le discours-ines, amek i tqeddec taqbaylit ar taggara. A Faḍila, tanemmirt-im aṭas, aṭas ɣef lǧehd n wawal, ɣef imeslayen i tesɛiḍ, ɣef isental-agi yellan d imaynuten, akken daɣen ad d-iniɣ tajmilt aṭas, aṭas, s yisem-im ad rreɣ tajmilt i imezdaɣ n At Mellikec, Tazmalt, d wayen s-d-izzin yakk, acku nekkini yiwet n temnaḍt i yessewhamen aṭas, aṭas, seg ufares i tettekka la production i tesɛa, ama intellectuel, artistique, littéraire, scientifique, d aṭas n yergazen d tlawin i d-tefkam, weɛni lǧehd n wawal, tagi, zemreɣ ad t-id-iniɣ, d yiwet n temnaḍt i yessewhamen aṭas, aṭas nekkini s timmad-iw. Donc, ihi, a Faḍila, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-am, nekfa-t-id akk waqila, ḥaca ma lawan i tesɛiḍ, ad t-id-ternuḍ, ur k-id-steqsaɣ ara fell-as, Faḍila. Tanemmirt, a Racid, tanemmirt-nwen d tameqqrant, tajmilt-nwen ula d kenwi d tameqqrant, acku ayen i txeddmem akkagi s tbeddit-agi-na takanadit i tmaziɣt, d ayen yuklalen daɣen tajmilt, mačči d kenwi kan ara ɣ-irren tajmilt, ilaq ula d nekkni ass-a ad awen-nerr tajmilt, acku imeskaren-agi n teqbaylit neɣ imyura-agi n teqbaylit uklalen ass-agi asebɣes. Tanemmirt-nwen, d asebɣes-agi-na i ten-yeǧǧan i wakken ad d-ssufɣen adlis, ɣas xuṣṣen yimeɣriyen deg tmetti-nneɣ, maca ayen txeddmem akkagi d ayen ara ten-isbeɣsen i wakken ad d-rnun ar zdat, ad d-ssufɣen idlisen. Tanemmirt-nwen d tameqqrant ula d kenwi. Tanemmirt, ɛni kemmini d win i kem-icuban, win iqeddcen yakk yal ass, yal ass ɣef teqbaylit, yal yiwen deg uḥric-is. Ki d-nusa taggara n tedwilt-agi d-yessemlalen nekk d tmarut Farida Ulebsir, mazal ad nawi udmawen nniḍen ad ken-isferḥen di yal aḥric n tudert, ama deg umaḍal aqbayli neɣ deg umaḍal amaziɣ s umata. Di yal taɣmert deg umaḍal daɣen anda ma ttidiren Imaziɣen d Iqbayliyen, isyan din, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.